Bir vakit kıyaş yılının dört fasılın küzünü, kışını, yazını hem jeyini özüne şakırıp alğan. Sizning qaysıgız maturraq? Qaysıgız işte batırırak? Şuna bulak biren. Әбулек бек затлы, үш тұтырып елдіз, сөзіне көз башлаған. Өзіңіз яқшы білесіз, мен бүтін басыларының ұңышын жидім, бар дүнияны алтынға көмдім, қышларыны жылы яққа азаттым, балаларыны мәктәпке жидім. Бүлек, мен аты еш. Әлі, мен өз ішледім бі? Deyip sikirip tırgan yaz. Min barlı korlarını ırıttım, basularga igin şeştim, kışlarını şakırıp koytarttım, ağaçlarını yafrak yardırdım, bulunlarını şeşekke kumdım. Orada in maturı da, in bulduklısı da min. Ay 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 ay. Деген жай. Мені тыңлағыз әлі. Мен дүнияны яшіллікке көмем. Шешекілер үстірем. Мұл ұныш кетірем. Әлі мен, ең матырығыз түгіл мі? Ортық көп түгіл менеміш. Деген қыш тыйнақ қына. Мен жеріні ел еттірем. Келесі ұңыш үшін қорлар ташым, дүнияны ақ-аққа бұйым. Балаларыны шана, шаңғы шуарға шақырам. Мен дәйіпсіз түгіл, менім шыршыларымны, қор бүртіклерімні, мамық бәсләрімні яраталар. Мәгіз барығызға да бөлек деген. Йылдызларына йылның бір фасылы да өзіне алмаған. Олар һәр вақыт, язда, жәйде, күзде, қышта балқып яналар.